guys, welcome back to my YouTube channel. Aphrangsi neli video Fatafati vlog kelang arat do-an seta kardom pajir-iklo. Lapen pini a-video abangke vlog kali, neli hem si do. Lapen pini a-video ke lalo, neli nanglitum aphan nangkevanpi ke lalo story mane son le tomo. To mane kopi tomo lo, nanglitum ta chini tahai lo mane, sadhu pen vok-ak, sadhu pen vok-ak kahini le de. Lapen hala vok-ak abang aning ke-oi lo tang ho. Mane vok-ak abang pilo aning oi, sadhu along damlo. Ne bang an ke-ik. Ne ning oipik an, konat ne, ne han ta monit atum son nangkiri abang ta ave, dorkar ta ave lapen ne kedo nangnang ke konat ma sardho, konat ma bang biya lo bong te hala kevar an kecho kevarvar aketer halahai ahormu si ne kacho humhum, lahai si mane cho nangnang ne ke pu an akimi ahormu an ta chodun longle. Pu ning ekdom di ning chipa-oipiklo, ak abang ke, anke ne color ta pi color lo laki he ho. Vok-ak color he, but ho, amethang he chima, amethang kachipupu lo. Lapen vok-ak abang ke pulo. Ne ning oipik an lo mane color ta bang kopi color lo la an aki ke ning oi lak lo bang thang dorkar ave so aki color ke but ho. Lapen vok-ak abang ke di, arnisi damlo to, sadhu along damlo. Sadhu aphan pulo, sadhu along damsi pulo, lapen sadhu aphan arjulo, sadhu. Sadhu abang, sadhu thakdunlo. Pilo, vok-ak pini kam do mane. Ke vok-ak abang pulo. Lapen sadhu ne ning cho-oipik an, ne laso color abang ke aki amatsi ne ning cho-oipik an. Anke vok-ak aphan lang-oi, pi color ma la vok-ak, mane vok-ak ke pura akelok ekdom ke clean but ho. Saraswati along kedo ekdom a-color ateng lo akelok ke ekdom clean pik an lo langmesen. Son de ne han ta nang pini asonte, nang bi asonte, ning arongpik, nang ke lake aki amatsi ning dokdedetlo. Vok-ak abang pulo. Lapen sadhu abang pulo. O nang jongsi akelok color ba nangning kehang a-color nang nangji pulote. Lapen nang hala vok-ak aphan nang first chetong damde tha, lale nang nephan nelong ako vangthunon lapen neli mane nang larthupo, pi color ma nangning kehang ason. O chok, sadhu but ho, sa la vok-ak abang pulo. Lapen vok-ak abang ke vok-ak along damlo. Vok-ak along damsi, vok-ak, korte but ho, vok-ak aphan he. Korte pu nang ke, nang bang mepik bo ekdom ne akelok kling pu an color ke pirthe along long athai avelo pu an kelok ke but ho. Ekdom lang along kedo an ta nang ekdom mepik an ajat pu le he. Lapen vok-ak abang chiputhulo vok-ak aphan he. Pisi pulang mane ta ning chi-oipik an but ho. So color ke akelok pa color ke but ho, vok-ak abang pulo. Anke vok-ak abang ako arjuthulo, vok-ak nang ta, nangning chi-oipik akelok color ta but ho. Amat ning chi-oi-edet lang ma ning chi-oipik an lo but ho. Vok-ak abang pulo. Lapen pini abang pulo, vok-ak abang chiputhulo, lang kevek an ta, mane lang kevek lo bong te ne han ma lang nangpaturtur, mate nesi kachelang lang ma, arje chetheklong lap titi but ho. Vok-ak abang pulo. Lapen bang lang alongsi photo kejuthai pu, ne bang ne hansi photo nangjuthai rong ti, sonsi ne chetheklong long, ning chi-oipik an but ho. Amat thang color ta ave but ho, amat, te nang pini ason nangning dok ma but ho. Kum, latum banghini vok-ak pen vok-ak abang ke sadhu along damlo. Sadhu along damlo, ke hala vok-ak abang pulo. Sadhu, amat nephan ta la akelok color ke nangnelo, kaprek color le nangpithunon but ho. Ne ning chi-oipik lang akelok color ke but ho. Banghini damlo, latum sadhu along damlo. Lapen vok-ak aphan ako sadhu abang arjuthulo. Vok-ak ante nang kopi color lo nangji ke nangning kehang ke but ho. Nephan ke ekdom vok-kek ason le nangbonai noi but ho. Vok-kek ason pisi kelang me ma ekdom akelir vok-kek. Lapen hala, pini athur, ne, angtur ke-er chok pen an kelang me but ho. La vok-kek ason nangji but ho. Vok-ak, hala vok-ak abang pulo. O chok but ho, sadhu abang pulo, o chok. Lapen nangtum vok-kek along chetong damtha, lapen ako vangthunon koson ma but ho. Nangtum vok-kek along chetong damdet le, lapen ako nelong vangthunon but ho. O chok sadhu, netum dampo but ho. Ako la vok-ak pen vok-ak he, latum banghini damsi, ha vok-kek along damthulo. Vok-kek along damsi, vok-kek aphan kiri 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 lo mane ekdom habit dampiklo. Seta longledetlo. Hadak akilir bo, ke color ta akilir lo, la habit color ta akilir lo, mane same color si di theklongledetlo, an kiri an. Amat ha arding sam an si theklonglo mane, arding sam an vokek aphan chetonglo. Ma vokek puthot nang nalo kedo netum te an nangkiri nang ha nangtheklongle puthot. Amat pini kam do ma ajat ma puthot vokek abang arjulo. Ne kam do mane nang ason thot, nang ason a-color ke langmepik anlo puthot. Koson netum te ning choi-pikpiklo puthot. Amat pulo, lapen vokek abang ta chethan thulo, latum banghini aphan. Vo-ak pen vokak aphan he, vokek abang chethan thulo. Ne ta ning oipik anlo puthot. Pi apotlo huri nang ta ning oi bo he, pujalo ye vokek abang pulo. Lapen vokek abang ako chethan thulo. Ante nangtum adap pen ne ha nangkiri nangtheklong ma. Son a-color akilir ke pirthe along habit akilir angse, so angbong si ne ta ingnampi angbong si do nangkok titi. Pu an a-color ke neke ning si chedokde pinlo puthot. Huri puthot. Ante nangpi color lo nangji puthot. Nephan ke ekdom voram ason si nangji puthot. Voram kosonpi ma kelang me, nam ma voram kedo ekdom monit atum kedam chethor chethor si, ekdom photo chiklik klik ajat an kelang me, la ekdom arveng son pini along te, parjang te ekdom kelang me puthot. Sonsi kelang me puthot, voram ason ni puthot. Anke ako latum damsi sadhu along damlo. Oh, latum bang kethom damlo. Vo-ak, vokek, vokak, latum bang kethom damsi. Vo-ak lo, bang kethom damsi sadhu along damthulo. Sadhu along damlo, lapen sadhu aphan pulo. Sadhu, ne la vokek ke pulo, vokek pulo he. Neke la ne color ke nangnelo, ne ning choi-pik an akilir adim along si neke do nang, thengpi thengphrang angbong si lapen a-color ta akilir, ning choi-pik an. Sadhu abang pulo, de nang kopi a-color lo nang nangji ke. Sadhu abang ako vokek aphan arjuthulo. Lapen vokek abang pulo, neke voram si kenangji, ekdom voram ason kelang me ason. Ante nang voram ason nangji pulote, nang voram along damtha da puthot. Ako bang kethom aphan di voram along toilo. Lapen voram puthot, ma, voram along damsi voram abang puthot. Pini kam ma puthot. Bo nang langmesen bo ekdom nangphan ke nahok le dam ta, nahok le nangtheklong ta monit atum ekdom ning arong nangkelang nangchethor nangchethor titi. Photo lahai nangclick o ekdom nangphan ke puthot. Chethan meme me ma melo puthot. Hala voram abang ta hede. Pi apotlo pulo tha la vokek vo-ak lahai atum abang ke. Ne konat ma kedo, ne kedo ning arong ave, kedo hanti ave, pujalo he voram abang ta. Kedo phere jukai ta, pujalo yo. Kedo phere jukai ta, puthot. Aning kai pensi pulo he. Nam ma kedam ke monit atum an hele pen nangke-ap ap, ekdom, puthot, mane, hele pen sikari atum vangsi, hele pen vang joi joi si ne tho nangke-ap ap, ne ekdom hem le kedo along ta kali, jat le ning hondukpik an, puthot. Nangke-ap ap to dap het ta ne vai han ne ap-etlo puthot. Hala voram abang chethanlo he. To dap hetlo, to dap het ta ne vai han ke ap-etlo. Non 1 ghonta 2 ghonta aphi along te komat han ne sikari atum ke ako nangke-appo, hele van vansi. Non ne tong kethini ne, mane kethini, netum voram atum kedo anta, kedo kasiksak hanti ave, kedo kethak anta puthot. Mane kethi a ghonta ghonta kethi mane, ekdom ning arong avelo, thang chipu thekthe. Netum ha nangpathipo lapen netum arveng lahai abang ke monit atum hem chibipo chipalonpo. Lasi netum ke ning oipik an pu. Non nangtum ason son ke nangke-ap abang ta ave puthot. Vo-ak aphan pulo he. Non nangtum ason son ke nangke-ap abang ta ave, nangdorkar abang ta ave. Netum ha nang-appo, arveng lahai nangpondet titi pu. Nangtum aphan ke pini bathali pen nangke-ap ta ave, do ma pu. Vo-ak chethakdun ave pu. Ante nangtum aphan dorkar abang ta do ma pu, ave puthot. Ante ne nangthanpo eson alam puthot, voram abang pulo. Chicken biryani pu arjulonglo ma puthot, o arjulonglo. Mutton biryani pu arjulong ma ante puthot, arjulonglo puthot. Pini phak-ok kecho monit atum lahai theklonglo bo, theklonglo pu. Ante na vo-ak biryani pini pu atheklong ma vo. Vo-ak ok kecho pu monit atum ke-ap pen kecho pu nang arjulonglo ma puthot, arjulongle. Ante kemenei komatlo puthot. Hala voram abang puthot. Vo-ak aphan pulo tho. Nang helo kemenei puthot vo-ak aphan. Amat laso color ta nang arnam nangpi ta nangning che-oi nangnelo puthot. Hala aki color ta. Mane arnam atum kopi ma kipi color ke lake mepiklo pusi chiti nang puthot. Non nangphan ke aki color vo-ak pulo nang chekrong. Nangphan ke nangke-ap abang ta ave, nang-ok nangkecho abang ta ave puthot. Nang pirthe kedo along ke hantilo, nangphan nangke-ap abang ta ave, nangpadisturb abang ta ave puthot. Lasi la alam abangke panele atum abangke, lasi nanglitum dak pen kopima kabuji di, neliphan comment box along nangthan thai de. Mane nangli, mane arje langno-o sita mane ardam nangpilo pulote nangli ning chipoi nangne, lapen nangli bang pini lok-o ajat-o pusita di, ning chipoi nangnelo. Lok abi access det pusi ning chipoi nangnelo, ardam nangpi ke kemesen han, lapen ne, ajok le abang ik-o lok-o, abang arje langno dak pusita lahai ke kemesen hansi arnam atum nangpilo. Lasi son thakthak si la vokek hala, son la vokek abang ki sita di, ata mesenlo. Chorolo, kejutsi nangkelangdun apot neli video lapen like abang bervek thai de, lapen neli channel jongsi nangtum akibi lang pute subscribe iktha, lapen next video ke kosonsi non kangsam apor adap thurdap prang nangji ma 5 second pensi adap prang kethur phlut titi, ama lasi, las halabangso video si neli next abangke nangvanpipo lapen.